Ina Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah thungetna kong nei ding a, tua tak ciang i vekpi dingto in ah, la nambat khatna sa ding hi hang. A kiseng milim hi ta leh, tunga vantung hi ta leh, nuai-a leisung hi ta leh, leinuai-a om tui sungah hi ta leh, a omna khat peuhpeuh, a sun khat peuhpeuh note a dingin na bawl kei ding uh hi. Tuate mai-ah na kun kei ding uh hi. Tuate na bia kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh keimah note Topa Pasian in a am Pasian ka hi a, kei hong mudahte tungah tate mawhna tate tungah khang thum khang lina dongin thukin, ahi hangin kei hong itin ka thupiakna a zui mi a tul tampite tungah itna kip a lakpa ka hi hi. Thungetna nei ni. A nungta vanglian Pasian, kong biak uh Topa, TAB 27 veina kumcin khawmpite Topa nangmah in hong zangsak mangsak bek hi loin zan nitakin hun khat ka man khin uh a, Topa tu zingsangin zong khatvei na ta ahi seiteng nangma mai nuai-ah biakpiakna hong pia dingin kong kikaihkhawm laitak un nangmah in kote laizangah hong om in. Na mai nuai-ah kun mimal kim khat ciat lungsim ngaihsut nuntaknate hempo nangmah tawh kinai in tate hong suaksakin, nangmah tawh hong kikhensak ahi mawhna, khelhna, hoih lohna, phat lohnate hempo Topa nangma mai nuai-ah a sungkhia sei tate le nangmah Pasian mahmah in kote mawhna khelhnate hempo maisakin Topa na tate nangman hong sang a, tuni in hih lai mun santakah na tate biakpiakna in a namtui biakpiakna nong suaksak bek hi loin, hih lai mun santakah hong kihel sei lo TAB ngambup u le naute le Topa, nangmah thuzui mite hi ta leh Kawlngam bup leitung bup huamin na tate biakpiakna in nangmah lungkimna biakpiakna a suahtheih nadingin nangman thupha hong pia in. Pulpit siangtho luah na tate hihna tekah zong nangma makaihnate hong sakin, nangma zia le tong hong hisakin, nangma zat tate hong suaksak a, hih lai mun santakah tu na tate mimal kim khat ciat zong lungsim ngaihsutnate hempo nangma sungah sungkhia in, hih hunte sungah kipat pan a tawp dong buaina haksatnate om lo nong zawhpih ding ka nuntakna ka hun ka vaite hempo nangma khut siangtho sungah Jesu min suang thu kong ngen uh vanglianpa Pasian. Amen. I vekpi dingto na la makaite makaihna tawh la nambat khatna sa ding hi hang. Thuzaksakna tawh i hun zong to suak pai ding hi hang. Inntek lam pan zong zaksak ding om lo maw tawh. Zaksak ding om kei leh i hun ban zom cingin tun denga program ah behlap ding hi hang cia kong pulak ahi. Ina tutung Kawlngam bup Tuiphum sangpi panin ah gualzawhna pahtawina a ngahte sung pan khatna a ngah Sia Pipi, a masa in ah a zum lam panin ah Sia Ten Tawan hong la in ah, en zong a cihtak kei zong pahtawina no khat nei leng a, tua tak ciangin ah a kizom in ah tua teng man tak ciang Sia Pan hun tomno khat hong la ding hi cih tua zum lamte a sam masa in hi. Lungdam mahmah hi hang. Hih bang hun pha i ngah theih nadingin ah Tuisau leitang tungah hih banga a 27 veina TIB kumcin kikhoppi i bawl ziahziah theih nadingin ah leitang tung thupha pia in ah leitang tungah neihna lamna punna hong pia khuasat khang masate le eite hong nei i biak i Topa Pasian tungah nakpi takin ah lungdam ko masa hang. A nihna tutung khawmpi ah zanitak kipulaksa mah bangin delegate 372 kipha in zanitak in ah mipi 675 kipha in ah kitam veve in ahi zongin ah tu laitakin ah pai man nai lo zong pawlkhat om leng kilawm in mai lam hong nek leu cin hih lam bangah mun awng lai peuhmah hi ci a masa in ah pulak nuam hang. In tua hi leh nakpi takin ah lungdam hang. A 27 veina TAB delegate meeting thu tuamtuam ah tukum 2026 March tha ni 7 ni-in MIT Lai Siangtho Sangpi panin M.Div gualzawhna la in ah a khatna hong ngah Sia Pipi Pastor Thang Muan Pum pahtawina lungdampihna piak dingin zum lam panin ah vaihawmnate hoih kisa hi ci-in ah delegate theihpihna khat zong om in ah tuni in ah hih bangin ah Sia Pipi hangin ah lungdam takin ah hun pha khat a la thei suak hi hang. MIT Lai Siangtho Sang i cih Kawlgam sungah Tuiphumte bek a kahna mun hi lo in ah Methodist, Presbyterian, Anglican, RC, AG cih bang le Buddhist-te zong kai in ah biakna tuamtuam mi khempeuh in pilna siamna sinna mun Kawlgam sungah Lai Siangtho Sangpi hi a, tua sungah theology bek hi loin leitung pilna computer hi ta leh nipinia tuamtuamte a kipanin ah phuanphiu i lam ahi zongin pilna siamna a tuamtuam sinin ah Manglai meyate ahi zongin a cih bangin ah a kisinna sangah theology thana panin ah theology lam sinna panin ah tutung in ah i siapa Mualbem pawlpi pastor, Sia Pastor Thang Muan Pum Sia Pipi in tukum a khatna hong la in ah sangbup pahtawina zong ngah in tua teng mah zong TAB in lungdam kipak takin ah angtang takin ah tutung in ah amah lungdampihna khat cih taktak kei leh nei leng cih i ngaihsun a, tua sungah lungdampihna hong piaksak dingin ah TAB chairman pa tau tungah sen tungah hong kahto in ah ken a lai hong sim in ah TAB chairman khut tung pan ah Sia Pum in hong sang in hong san zawh ciangin ah aman tutung a ama i dinpih a thesis tungtawn in ah thugenna tawh hong zom pah ding hi. Tedim Association of Baptist Vangteh, PO Thuklai, Chin State Union of Myanmar, pahtawina laipi, Pastor Thang Muan Pum, M.Div, First Prize Award, MIT 2026. MIT Ensing Lai Siangtho Sangpi pan 2026 kum March ni 7 ni-in M.Div degree tawh gualzawhna la-in a khatna letsong nong ngah manin nangma hangin lungdam kipak maitai takin a 27 veina TAB kumcin khawmpi ah hih lungdampihna le pahtawina laipi kong pia uh hi. A mun Tuisau Tuiphum Pawlpi, a hun March 21, 2026, nino ni, TAB Chairman, TAB General Secretary. Siapipi. Kei bang lel TAB in hong phawkin, TAB in pahtawina hong pia na hih manun ah, pahtawina hong ngahsak Topa in pahtawina ngah masa tawntung ta hen. In, kei hong sei nai lo zong pawlkhat om kha ing, hong seisa zong pawlkhat om kha ing. 2021 pan TAB MC lut khinin tu hi leh MC service kum 5 cing khin zo hi. In ah Covid teng tawh, ngalvai savai teng tawh hun sia ahih manin ah khawmpi om sei lo in ah ka sangkah hun sung teng tawh mipite tawh zong kimuhkhop nam lo ahih manin ah a thakin ah tuni-in ah kei le kei hong kimeiset leh suak ing ci in TAB in ah hun hong piak manun lungdam in, thesis tawh kisai lai ka bawlna sungah a zaruin buaih ngah nangin lai pen Manglai in kibawl kha in tu pen ka thulu in ah Resilience in Crisis, a Theological and Practical Study of Pastoral Trauma and PTSD Through Elijah Experience in Conflict Affected Myanmar cih thulu hi. In a thulu bulpi pen Resilience in Crisis cih hi in ah, in hih pen keimah i thu in ah Zolai in ei pau in ah letkhia ing cih ka letkhia ma in ah siamsin dictionary na en masa in, tuate sungah resilient a cih tak ciang siamsin dictionary in a i ci hiam cih leh mekcipna i thuak hangin ah a ngeina batkik nading thahatna ci-in ah dictionary in ah soi hi. Crisis a cih ciang haksatna le buaina hun ci-in ah siamsin dictionary in ah tu danin ah na let hi. Tua ahih manin ah ka thulu pen haksatna buaina hun ah thuakzawhna ahi lo leh nanzawhna hatna cih hi in ah, tu hi a haksatna i cih pen pelh ding cih lam hi lo in ah, haksatna tawh a koi bangin nungta khawm ing, living together with crisis, omkhawm nungta khawm, a koi bangin ah nungta in ah dal zo ing, a koi bangin ah thahatna tawh nawkzawhna tha nei ing cih, theology le psychology tawh ngawmkhawm in ah a kibawl lai ahi hi. In ah 2021 panin ah i Kawlngam in ah haksatna tampi takte thuakin, a zaruin pastor te pen mipite sangin ah a zah nin haksatna tuak hi ci-in ah research ka bawl tak ciangin mukhia in, tuate sungah a hiam cih leh mipite ngaltai in pawlkhatte hi leh kha sung kha li sung bang ngam sungah ngal a tai uh tak ciang in pastor te zong amau utna munah pai kha loin mipite mai nungzui in, in hihte sungah Yakhai ngam lam tu khit tak ciang Chin Pyine ne Mindat Taungpai haksatna a tuak deuhna munah om pastor te in hi leh Lai Siangtho mun khat pen let cihtakin lenin, tu a Lai Siangtho mun uh pen ahih leh Johan a lian 10 a neu 11na, tua in ah tuucing hoih in ah a tuute sihpih ngam hi cih Lai Siangtho tungtawnin ah a nuntakna uah pastor te pen hih hunsia sungah Topa in ah lai hong phisak hi, exam hong bawlsak hi. In ah hih hunsia sungah i exam cih laipi in ah i kiat ahih leh Pasian in ah i ngah ing, ei cing i thuphate hong ngahsak lung hi ci-in ah pawlkhat ci-in ah zong sang uh ahih manin ah a lungsim uh haksa sisem in, in theology lamah zong misinterpretation i ci ta ngam maw, in a tu bangin ah en uh en kha uh ahih manin ah haksatna a tuak zong pastor tampi tak, tuucing tampi tak om hi cih research a kibawl tak ciangin ah kimukhia hi. Tua ahih manin ah pastor tampi takte in ah amau ngiat zong ngaltai in, tu khit tak ciang mipite zong ngaltai in, Hihte sung a et tak ciang mipite ahih leh amau ngaltai ciang tawh buai-in, pastorte ahih leh amau ngaltai le mipite ngaltaina etpih cih double victim ci-in ah, nasa tawh, a khekhe i ci tang a maw, in haksatna nam nih thuak uh ahih manin ah midangte sang, mipite sang pen lungsim lam trauma i cih, lungsim natna, seidaya, tua khit tak ciang depression, major depression ci-in ah, seica yoga ci-in ah, pastor nasepna sungah sep zawh nang hatna nei zo nawn lo cih haksatna tampi tak a thuak uh tak ciang in pastorte in kha lam, pumpi lam, lungsim lam, hih namsumte ah buaina tuak uh ahih manin, in pastor tampi takte koi bangin ah resilience i cih haksatna sungah nawk zawhna hi uh leh thuak zawhna, nan zawhna tha nei ing hiam cih thu ahi hi. Tua ahih manin ah hih hunte sungah lungsim kha pumpi haksatna thuak uh ahih manin, Lai Siangtho sungah hi leh hih bang pastorte tawh a kibang mi a om ta ngam, in Pasian nasem ngal a tai a kua a om ta ngam cih i et tak ciang, tampi takte sung pan tuhun tawh a kituak phadiak Pasian nasem kamsang Elijah, Elijah i cih, tu kamsangpa, Kumpi Masate a lian 19na, 1 pan 18na i et tak ciangin ah, a thuk zaw in ah kimu hi. Tuate sungah Elijah i cih pen 9th century ci-in ah, ku Yasu, kum zalom kua hun lai, BC hun lai, tu hun lai in a nungta, Israel ngam sak lamah a nungta Pasian nasem khat, kamsang khat hi. Amah pen, amah i hun pen Ahab le a zi Jezebel i cih kumpinu, a zi pen ahih leh Pasian um lo i cih Baal le Asherah hi kumpinu in bia in, i Israel mite i Pasian ahi Jehovah Yahweh Pasian pen deih loin a ngam sung pan zong phiat nuamin a om laitak un in, haksatna tampi tak ngam sungah zong politic tawh kisai, ngam le lei tawh kisai buaina haksatna, tuhun hi leh sauvui sautang, amah hun lai hi leh ngaltaina cih bangin ah in Pasian mite in ah thuakin, tuate sungah Elijah zong pen Pasian thuman a soi khat ahih manin, aman zong Pasian in deih lo hi Baal biakna le, tukum a maw taw in Pasian dang biakna, milim biakna, Asherah i cih tonu pasiante, pasian numei ahi pasian, tute pawl, vankahnate pawl ahi zong, tu dante tawh kisai pen lem lo maw taw, Pasian i deihna, monotheism i cih Pasian khat bek a om, Pasian bia lo ahih manin Israel ngam sungah hih bangte hoih lo hi ci-in ah in amau in ah Karmel mual ah ahi zong in kidemna, kidona tampi tak bawlin, hihte sung pan Pasian in ompih in ah Elijah ahih leh ngal, amau i kidemna sung pan hong zo in, mei tawh ahi zong a tomin soi lehang tampi tak gualzawhna ngah khit tak ciang in, tu Jezebel i cih kumpinu in ah mipite, Pasian nasem kamsang mi tampi takte that lumin, tua khit tak ciang Elijah in zong pen a kidemna a zawh tak ciang mi 400 val, mi 450 cih bangin ah mun nih mun sungah that ci-in ah in, hih bangin ah buaina haksatna kithat in ah a om laitak uh a nunungna pen Jezebel in ah hih Pasian mipa pen dona tawh a sih nangin ah thu a piak tak ciang a nunungna ah aman zong thuak zo nawn lo ahih manin ah ngaltai hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu hi. In kamsang Elijah pen koi lai munah ngaltai hiam cih i et tak ciang lampi ah ni 40 bang a paina mun pen a taktakin ah thahat in hi leh ni 14 bek a paina mun hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah a kanna sungah kimu hi. Tua ahih manin ah haksatna a tuak tak ciang, ngal a tai tak ciang in Topa in e, hih ngaltaipa a huh hiam, hih ngaltaipa a koi bangin ah thukkikna nei hiam cih i et tak ciang Elijah pen tawlcih tak tawlin ngal a tai khit, ni khat ngal a tai khit tak ciang Lai Siangtho ei, Tedim Lai Siangtho sung ahih leh poding kung ci-in ah, Mang Lai Siangtho ahih leh broom tree ci-in ah, in hih poding kung nuai-ah tawlnga in tawlcih tak tawl a sa zong bei khin ta. Ahih manin in a nunungna Topa kiangah i ngen hiam cih leh, Topa aw, hehpihna tawh ka nuntakna hong la mai ta in. Si nuam, si ing, hih Pasian nasempa, tuni leh hih pastor pa, hih kamsangpa pen Topa kiangah nuntakna a lakkhia ding ngen in ah, tua khit tak ciang in tawl lei ta ahih manin ah zong a nek a dawn ding zong om lo ahih manin ah tu singkung nuai-ah tu ci-in ah ihmu cip hi ci. Topa vantungmi hong kumsuk in, Vantungmi in ah, Elijah aw, tho inla ne in dawn in, ci-in ah thu pia hi. Amah zong khua a hek leh a panglam a et leh, suang satungah a kiem mohlum le tui mu in ah tuate ne in dawn hi. Tu in ah a thahatsak zo nai lo ahih manin ihmu leh in ah tu bang in ah, zal leh in ah a om laitak a vei nihna in vantungmi in ah va phong leleu in, Elijah aw, ne in dawn inla hanciam in, a hang hiam cih leh na khualzin nang lampi sau lai ahih manin nang ing in ah haksa ing hi. Ne in dawn loin na tha dim lo na hih leh na khualzin nang haksa mahmah ing hi, ci-in ah a soi tak ciang Elijah in zong ne in dawn in tawlkhat a tawlngak khit ciang a thahat in ah Topa mual a ci Horeb mual, Carmel, sorry, Horeb mual ah tung in ah ni 40 le zan 40, sun 40 zan 40 thahatna tawh tulai mual ah va leng hi cih thu Lai Siangtho Biblical Study i bawl tak ciang kimu hi. Hih tungtawn in ah tuhun Pasian nasem mi tampi takte zong nisim in ah ngaltai zong om. Kachin gam ah in interview ka bawl tak ciang zong nisim phial in ah ngaltai zong om. Thahatna zong nei nawn lo. In thahatna bek hi nawn lo in ah lungsim patau in depression pan in ah trauma ngah in, tu trauma i cih seidaya pan in ah post traumatic stress disorder kici in, seidaya miaye alun seidaya kici in ah, tu seidaya i cih trauma pen a hun in ah dam lo ahih manin ah a khangtawn in ah tu natna, lungsim natna tawh na khat a ngin ciang zong, kongkha a kikhak a ngin ciang zong lau in ihmu sei nawn lo in ci ahi zong, vanleng nging lo napi in ah vanleng nging tawh kibang aw nging khat a zak tak ciang ihmu sei nawn lo in ah, in tu bang in ah nisim in ah lungsim patau bek hi lo in, sei kising kilia yoga i cih schizophrenia kici in ah hih natna satna tampi takte, lungsim natna tampi takte a thuak uh tak ciang in pastor tampi takte in ah mipite kha lam an vak ing haksa in, pumpi lam ah suahtakpi ing haksa in ah lungsim lam thapiak ing haksa ahih manin ah a koi bang in ah resilient i cih hatna nei ing hiam i cih tak ciang psychological study sung le hih biblical study i cih Lai Siangtho le psychology i ngawm tak ciang Topa Pasian in ah Elijah pen tawlngak hun pia hi. Topa in ah Elijah tawlngak hun a piakna sungah po dingkung nuai ah Topa in ah tawlngasak in, in tho in ci masa lo in tawlngasak, ihmusak in, tua khit tak ciang a nihna ah an ne in tui dawnsak hi. An nesak, tui dawnsak, ngilvahsak. A thumna ah, a nunungna ah Horeb mual ah Topa tawh hun zangkhawmsak hi. Tu zingsang in ah hih nam thum ka thesis sung pan in ah lakheh nuam ing. Tua ahih manin ah Pasian ni nasem pastor-te in hun sia sungah tuni pen ka nuntakna sungah zing ciang a hong piang ken zong sei lo in, tua ahih manin hihte sungah tuni ka nuntakna sungah hih nam sum pakhatna ah tawlngak hun zong i neih sa ing thupi pastor-te tawlngak hun a koi bangin tawlnga hiam? Pastor-te i hih leh, 7/24 ci-in ah, ni khat in ah nai 24, kal khat sung ci-in ah 7/24 hun sung hun bit ah nasem i hih manin pawlkhatte in ah siate pen sun in zan in a tawntung in ah i kiangah haksatna i tuak ciang a om ing i deihna pen tu hun tak ciang pastor-te ahi zong mun sem puah kitung kim zo nawn loin hihte hih cultural expectation i cih pastor-te a tawntungin i kiangah hong om tawntung hi i cihte zong mipite in ah tawmkhiam zo lehang pastor-te tawlngak hun kinei ing hi. Tua khit tak ciang pastor-te a tawntung tawlnga hi loin ni khat in nai khat maw, hi lo leh kum khat in ah kha khat maw ci ahi zong tawlngakna i neih loh tak ciang pastor-te in ah mipite kihung zo nawn lo hi. Tua ahih manin ah tawlngak hun i cih intentional rest ci-in ah, intentional cih tak ciang, ei le ei bawl ngiat a, change in schedule suai ngiat a tawlngak hun i neih sa ing. Pawlpi in ah upate in ah zong pastor-te kum khat in sa khat maw, kal khat maw tawlngak hun piak ing. Tu ahi lo leh pastor-te tha a dip leh nang uh haksa a zaw deuh a, hun hoih lai le phamawh lo in ah hun siat tak ciang nocik nocik thahatna a ngah sa ing nang un kisam hi. A nihna ah self care ci-in ah ei le ei kimasak a kipuahna, kizunna, ki-itna ci-in ah, self care i cih tak ciang, keimah le keimah kiphatsakna tawh mipite en lo a kei le kei kimasak ing ci loin, self care is not selfish ci-in ah kiphatsakna hi loin, self care is stewardship ci-in ah Topa hong piak i pumpi pen kepsiamna hi. Tua ahih manin ah khangnote ahi zong, pastor-te ahi zong, a lem ahih leh hun i ngah ahih leh lup hun in lum in, khangnote zong game phone bek en nawn loin lup hun in lum in, Ai hun ngal ta ing zong sei lo hi manin ihmut i kham in thupi hi. Tua hi manin ah ihmut hun in ihmutna in Topa Pasian in Elijah zong ihmut hun pia. Khangnote zong game bek tawh hi loin i phone te koih in ah ni khat in ah nai 8 maw, nai 7 maw, ihmut hun, hun hoih i ngah sungin ah ihmut seng thupi hi. Tu-in ah a nihna self care ah pai hi. An zong pongman takin pastor te, mipite in ah a lem lai teng i nek ing. Ni khat in ah an nek sum i nek leh zong a hun man takah i nek ing. Tu pen pastor nasepna sungah pumpi self care ahi hi. Cih bangin ah pumpi ei nasemna ngam i hih manin ah exercise a tuamin kibawl zo loin, exercise a bawl zo lote in zong lamsiauhna tawh maw, a heuh leh a tutuam exercise bawlin bawlung suihna tawh maw cih bangin nocik nocik kho luan nangin bawl kul hi. A thumna nungna a hiam cih leh in pastor te in ah Topa tawh hun zat khop kul hi ci-in ah Elijah pen Topa in ah thahatna pia in ah Horeb mual ah paipih hi ci. Horeb mual ah pen in Lai Siangtho siamte in ah i ci hiam cih leh Elijah pen Horeb mual ah Topa tawh tintan thu kisoi khawm in ah Topa aw zong aman ngai in, aman zong Topa hopih hi ci. Horeb mual ah in hun sawtpi tak a zat khit tak ciang bek in ah a mission nasepna ah Topa in ah puak kik pan hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu hi. Tua ahih manin ah pastor te, mipite, i pastor te zong a hun tawl hiam, a ngim lei ta hiam, i et siam ing thupi a. Mipite zong pastor te in ah a kua pen hehnep siam ing kisam a, a kua pen haksatna thuak hiam cih i ki-et siam ing thupi hi. Tua ahih manin pastor te in ah self awareness ci-in ah mi sempoh pen ka huh ing hi cih lungsim panin a khiam sukin a kua pen khat tete ka huh seng hiam cih ah i khep kul ing hi. Pawlpi mi sempoh a heuh leh i kiangah a om mi sempoh kihuh zo nawn lo ahih manin self awareness ci-in ah ken mi sempoh huh zo lo ka hih manin cih, mihing ka hih manin ah limited person ka hih manin ah khat sasang ka huh zawh ciang ci-in ah i lungkim zawh ing, tuhun tak ciang kisam ta a mi sempoh huh zawh ing cih hi loin, ei le ei, ei kantet i neihna maw taw, limit i neihna zong i tel ing thupi hi. Self acceptance cih pen pastor te in ah zong lungsim natna le haksatna tampi tak lungkiatna thuak se hi cih ei le ei i letkhan zawh ing thupi hi. Haksatna sungah i letkhan zawh uh leh i lungsim a tam ing haksa in trauma khit ciang a lauhuai pen ahi post traumatic stress disorder lamah i tun loh nangin ah tu le tu in ah self care, kuha gu gayu saichin gayu piuchin cih pen ei le ei ki-it ngiat a Topa Jesu in na vengte kei, nang na ki-it bangin na vengte na it in a cih tak ciang nang le nang na ki-it masak khit tak ciang i vengte, i pawlpi mite, i mipite ki-it zo pan ing, ki-care zo pan ing hi cih ei le ei ki-itna hi. Tua ahih manin ah a nunung penna ah ka soi nop thu in ah live in the present, tuni ing bekin nuntak sawm in maw. Tuni ing zing ciang ai hong piang ing cih tel lo ahih manin pastor te, mipite, tuni ing bekin a hoih penin nungta ing, zing ciang hong tun ahih leh zong zing ciang zong zing ciang ing bekin in live in the present ci-in ah tu kammal tawh in ah pastor te hi leh zong in mai-ah ka kah zawh lai nang thahatna ka nei hiam? Hatna ka nei lai hiam? Ka lungsim a ci a dam mah hiam? Ka pumpi ah thahatna, longlau maw, kicing ka nei hiam? In ka kha lamah e mipite ka vak zawh nang ka nei hiam cih a tawntung kidongin ka neih uh leh Elijah bangin ah battery ahih leh a tuen leh a kul mah bangin kei zong a kituen leh kul hi. A zatang nek a kul leh zong, a si nek a kul leh zong nek kul hi ci-in ah ei le ei kikepna in ah hun sia sungah nawkzawhna, dalzawhna hong pia. Pastor ten haksatna i tuak tak ciang mipite in hong et ung haksa in, ahi zong mipite pen pastor te tavuan ahih manin ei hong en kik ing pen ei le ei bek mah ahih manin, tua ahih manin Pasian tawh hun zang khawmin tawlngak hun ei le ei kikep siamna le a tawntung in ah Topa tawh hun zat khopna neih tawntung kisam hi. Live in the present cih tawh a tawntung in ah Pasian nasemte, Pasian nungzuite i suahzawh nang Topa in ah a thakin mah in thupha hong pia ta hen. Lungdam. Lungdamna tampi tak nei hang. Khangnote in ah zong i etteh tak ding khat nei hi hang. In ah media te in ah zong, vante ah Mangsente pawl mah ta, Mualvem ah Mongnote pawl, i TAB sungah zong media honpi khat om in maw. In tuate in ah zong, theih ding khangnote mailam ah hih zah Kawlngam bup mah tawh mi kingawm pek lakah a khatna ngah cih pen a huap zong bel a hoih hi vak in, tua zong ah Pasian a lamdang in a teel khat hi ven cin, tua sung a hanciamna zong tampi tak om ning e. I etteh thei ding, i ei hi neihpih thei lo Pasian piak tuam zong bel om vak. Ahi zongin ah, ama tungtawnin i sin thei ding zong tampi tak om ding ahih manin, mimal in ah koi bang dan hiam ci-a i dot man kei leh zong i media te tungtawnin maw tawh cih bang khangnote in mailam i nuntakpih theih dingin ah ama hanciam dan, a kalsuan dan cihte zong etteh ding khat nei hi hang cih, a khualapi ah mi tampi tak etteh kul lo in ah eima nai mah om ahih manin ah mailam ah lamlak thei ding le i etteh ding om hi cih tua behlap nuam ing. In ah khawmpi nei tak ciang inntekte ki-usa zel in, amau ei nek ding na buai zel ahih manin la kidemna hong lut uh tak ciang kikal ah i sabang pai thei lo, amau ei tengah an na uh an cih bang danin tun zong ko zong hi a, hun nialna zong a om lo khat hi in ah, tun lem hi leh kilawm in inntek quartet kidemna dingin lem hi ven, tun a lem lai tam thei kei ve. A lem leh inntek khangnote quartet sakna hi ding a, tua tak ciangin ah choir kidemna mualbem buan hi dingin, a tutna uh ah, na tutna uh ah a lem leh tutna hi ding, a lem kei leh mailam ah zong hi thei ding hi ci-in ah khangno makaipa tungtawnin ah hong zasak ing ei. Tu-in ah inntek khangnote sam pai ni. Pasian in salsuahna pan note hong paikhiapih na Pasian uh ka hi ci. Keimah lo ngal pasian dang na pia kei ding uh hi, Topa in ci. A kisem milim bia ken kun ken, a hing Pasian bek bia in tunin, mutheihnate tungah kinga mi khempeuh milim bia mah ahi. A Pasian in nang hong ap nuam hi, na lungkham luat hun ciangin taisan ken, vankahte le aisante thu dot ciang nang tungsian mang lai dimnem. A kisem milim bia ken kun ken, a hing Pasian bek bia in, mutheihnate tungah kinga mi khempeuh milim bia mah ahi. Job in a hau hun zong Pasian lenkip, tateng si khin zong Pasian bia zo lai, kihhuai meima dimin cimawh mah leh na ang Pasian bek mah bia. A kisem milim bia ken kun ken, a hing Pasian bek bia in, mutheihnate tungah kinga mi khempeuh milim bia mah ahi. Leitungah piang thu le muh theihnate tung kinga in nungta nawn keng hong ci. Sasana khuamial sung pan hong honkhia pa eite Topa in a am Pasian ahi. Sasana Egypt gam pan hong paikhiapipa a lamdang Pasian in hong gen zo hi. Pasian amah bek hong bia un ci. A kisem milim le mihingte bawl tawm leitung nate nusia in hong bia un hong ci. Topa Pasian in thu hong gen zo a, amah bek in biak ding hong deih hi. Leitungah piang thu le muh theihnate tung kinga in nungta nawn keng hong ci. Sasana khuamial sung pan hong honkhia pa eite Topa in a am Pasian ahi. Leitung mun khempeuh le i gam sungah hong piang thu le la tampi lungngai in na hun na nuntakna mawk beisak kei in. Leitung na khempeuh sang hong bawl Pasian deih nisim nuntakna ki-en kipuahpha ciat ni. Topa Pasian in thu hong gen zo a, amah bek in biak ding hong deih hi. Leitungah piang thu le muh theihnate tung kinga in nungta nawn keng hong ci. Sasana khuamial sung pan hong honkhia pa eite Topa in a am Pasian ahi. Lai Siangtho simna nei ni. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uh ah na ngaihsut sai-ah ciat uh na pia unla, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh na pia kei un. Thungetna nei ni. A nungta tawntung nisim naisim kote nuntakna hong cing hong kem kong biak uh Topa Pasian, Topa nuam ung, lungdam ung. Topa nangman nong itna le nong hehpihnate hong kicingsak in na tate nisim naisim nuntakna, sepna bawlna, hawhsuk hawhtohnate Topa nangman hong tonpih a, hamsatna om lo hi peuhmah lo in, hamsatna i sung mah pan Topa nangman tuni ciang dong na tate hong makaih a, hong masuan a, tuni ciang dong nangmah i bawlsa nitang khuavak manpha, hun hoih manphate zangkhawm thei dingin Topa nangman hun hoih manpha ngahsak lai na hih man Topa na tungah lungdam hong ko uh. Topa tua bek tham lo a beisa hun in na tate tupna, sawmna, ngelnate mah hong kicingsak a, tukum tuhun tulaitakin a zong a 27 veina kum cin khawmpite nei thei dingin Topa nangman hih lai munah bel dingin nong piaksa tuisau leitang tung belin sisan tawh na tatsa hih thu um pawlpi mite tawh Topa it le ngaih khua le tui Topa nangmah i gupkhiatsa na tate tawh Topa aw, hun nuam hun manpha zangkhawm thei dingin zan ni zan hal pan kipan Topa nangman hun khat khit hun khat nong zawhpih banah tuni in a zong tu sun in a zong na bawlsa hun manphate i sungah nangmah i tungah lungdam ko biakpiakna hun limcite khat zangkhawm thei dingin Topa nangman hun hoih manpha hong ngahsak lai na hih man na tungah lungdam hong ko uh. Tuni tuhun tulaitakin Topa aw, na maibuk kong zuat laitakin kote aw, ka lungsim ka pumpi ka ngaihsutna bek uh tawh hong zuan hi lo in Topa nangmah in nong piaksa sepna bawlna i tung pan nong piaksa thupha sumpite Topa nangmah i tungah kote in ka lungsim ka ngaihsutna ka phalzah ciat uh Topa nangmah i tungah kong ap kiknate uh Topa nangman a siangtho a namtui hong sansak ngiat inla Topa hih sumpite in a kizatna a kizekna munah Topa nangmah i deihna bangin a kizang a kize nangmah i ngam le lei a zaihna nangmah minthanna suak ngetna dingin Topa nangman sumpite tungah Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Hong pia mimal khat kimciat in a zong mailam nuntaknate hun sungah nangmah adingin tampi kong khenkhiat zawh semsem nading uh, nangmah adingin tampi kong piakkhiat zawh semsem nadingun Topa nangman na tate sepna bawlna khat kimciat ah cidamna lutdamna Topa thahatnate hong guanna ngahna sannate Topa tampipi a ngah tampipi hong khenkhiat zo Topa nangman na tate mimal khat kimciat nong suaksak ngiat lai ding uh in le tuni in kong paipih ahi ka lungsim ka pumpi ka ngaihsutnate uh hi ta le nong piaksa sumpite hi ta le ngawmkhawm in Topa aw, na khut buang muanhuai sungah ap kawmin hih thu teng khempeuh na ta ka Topa Jesu ka bek min siangtho suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Vangte sawl uh le MBC Mualbem Quartet kizom in ah sam pai ding hiam. Na Egypt gam panin note hong paikhia Topa hi. Keima lawngah Pasian dang na biak un, Topan ci hi. A am Pasian hi. A kisek milimte hi ta leh, van le leituipi sung um khempeuh, sun in na bawl na bia kei ding uh hi. Topan ci hi. A am Pasian ahi. Tulai hong pai ziate en leng lungmuan nading khat zong um lo mun khempeuh, kal le sa tawh kidim hih leitungah Topa sung lo lungmuan dang om lo. A kisek milimte hi ta leh, van le leituipi sung a um khatpeuh, sun in na bawl na bia kei ding uh hi. Topan ci hi. A am Pasian ahi. Kei pen salsuak na Egypt gam panin note hong paikhia Topa hi. Keima lawngah Pasian dang na biak un, Topan ci hi. A am Pasian hi. A kisek milimte hi ta leh, van le leituipi sung um khempeuh, sun in na bawl na bia kei ding uh hi. Topan ci hi. A am Pasian ahi. A kisek milimte hi ta leh, van le leituipi sung a um khatpeuh, sun in na bawl na bia kei ding uh hi. Topan ci hi. A am Pasian ahi. Topan ci hi. A am Pasian ahi. Topan ci hi. A am Pasian ahi. laisim nong hopih nuam hi. Hong kikhopih in, na zia le tong nong hilh nong theisak hi. A tawntungin nong makai den hi. Bel le muan ding nang bek na ut hi. Hong am ka Pasian, nang bang hong it hong ngai a dang om kei. Ka lungsim khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka hatna khempeuh tawh zong Jesu kong it hi. Ka pilna khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka siamna khempeuh tawh Jesu nang kong it hi. Sun le zanin nong ompih den hi. Nisim naisim nong hopih nuam hi. Hong kikholpih in, na zia le tong nong hilh nong theisak hi. A tawntungin nong makai den hi. Bel le muan ding nang bek na ut hi. Hong am ka Pasian, nang bang hong it hong ngai a dang om kei. Ka lungsim khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka hatna khempeuh tawh zong Jesu kong it hi. Ka pilna khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka siamna khempeuh tawh Jesu nang kong it hi. Nang bek kong it hi, nang bek kong bia hi, nang bek la kong sak ding hi Topa. Nang bek kong muang hi, nang bek kong bel hi, nang bek kong it hong am ka Pasian. Nang bek kong it hi, nang bek kong bel hi, nang bek la kong sak ding hi Topa. Nang bek kong muang hi, nang bek kong bel hi, nang bek kong it hong am ka Pasian. Ka lungsim khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka hatna khempeuh tawh zong Jesu kong it hi. Ka pilna khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka siamna khempeuh tawh Jesu nang kong it hi. Ka lungsim khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka hatna khempeuh tawh zong Jesu kong it hi. Ka pilna khempeuh tawh Jesu kong it hi. Ka siamna khempeuh vekpi dingto in ah Zogam Zomi lungtup tangkona nei khawm ding hi hang. I vekpi in ah ding ni. Nawh lei lo, duai lei lo in maw tawh kituak takin ah sim didiam ni maw tawh. A niang nunglamte. Utek maw, a umna hi maw le. I bulletin nungah om ei maw tawh, lut ngah lo ta ding. Ka le vekpi in ah sim khawm ni le. Khatna, i mual, i guam. Sorry, pan kik ni ei, mawhna nam sagih pan pan ni ei, sim khawm ni. Mawhna nam sagih, nambat khatna. I mual, i guam, kawlsak, keusak in, gialgimna namsak, kumsim lo thak lak, khanglui lo khawh dan, i paisan ta ding. Nambat nih, i mual sung, i lo sung, ankung, singkung, hong suksiatsak, gankhah zau, khanlui ngan khawi dan, i paisan ta ding. Nambat thum, i tui kangsak in, i gam keusak a, khuahun zong a siasak den, singmot phukna le gammot halnate i paisan ta ding hi. Nambat li, ei gimna le i sapite hong sialnek, zuautatna le duhhopna tawh sumzonnate i paisan ta ding hi. Nambat nga, i tu i tate nuntak lamtam kituahna ah lamdawt a tawnsak, lai-ette a lai-onna namte i paisan ta ding hi. Nambat guk, innkuan sung minam sungah kha le pumpi khenna, kha bekbek pumpi maimai, tua dan a thei nate i nungngat ta ding hi. Nambat sagih, a sung a pua a nai a gamla i zopna hong nawlkaisak, gamtang siamna nam pawl i nungngat ta ding hi. Upna nam sagih, nambat khat, i gam a keusak, hun lui lo khawh dan nusia in, Zogam a hingsak thei, hun thak sawm huan i manawh ta ding hi. Nambat nih, i huan i lo an hong nek tumsak, hun lui ngan khawi dan nusia in, an king hong khamsak zaw ding, hun thak ngan khawi dan sawm thu i manawh ta ding hi. Nambat thum, gialgim a namsak, singmot phukna le gammot hawlna zong nusia in, Pasian khutma a langsak ding, hun thak kim le paam ketzia sawm li i manawh ta ding hi. Nambat li, eimau le i mipi i sappihte hong khawisak theihna ding le thumanna tawh sumzuak sumzonna lamah i manawh ta ding hi. Nambat nga, i tu i tate lamkah bom pan lammaang a tawnsak, tunglam pilna le leilam siamna a pia thei pilsinna lamah i manawh ta ding hi. Nambat guk, innkuan sung minam sungah kha nuntakna le pumpi nuntakna a nih in tonkhawm, vanlin le innkuan nuam, tua bang theihcian ngamna lamah i manawh ta ding hi. Nambat sagih, a sung a pua a nai gamla kizopna hong muikunsak dihna le hoihna nam pawl i maingat ta ding hi. Vekpi in ah tu kik ni. Uam thungetna tawh a zomto ding hang a, Sia Kap in ah hong makaih ding hi. Thungen ni. A 27 veina TAB kumcin khawmpi nungkum tubang hun mah in ah geelna ka neihna khempeuh uh Topa nangmah in hong thukimpih in, khatvei ni delegate teng khuatek panin ah hih lai Tuisau leitang tung nangman hong tunpih in, zani in mipi tuzing dongin ah lampai kalsuannate Topa nangman lam tawntung hong tonpih in, hih lai Tuisau pawlpi beel in ah Tuisau leitang tungah TAB unau pawlpi 12te ahi thei teng cidam takin ah Topa hong kimusak in, khut hong kilensak in, tua bek hi lo in ah zani thuvaihawmnate ahi zongin, zanitak biakpiaknate a kipan tuni tu zingsang biakpiaknate ah Topa nangman ka hunte uh zong hun nuam hun pha tawh a banbanin hong zawhpih na hih manin na tungah lungdam ko-in na hehpihna hong phat masa ung. Topa, hih bangin ah kumcin khawmpi a pian theih nadingin a kitangsam inntek dinmun hong laksak Tuisau pawlpi, Tuisau khua adingin zong Topa khatvei na mainuai-ah na hehpihna hong ngen ung. Khawmpi sima pai mimal kim nuntakna nangman thupha hong piaksakin, hih mun panin ah ka sim uh, ka zak uh nangma kammal, nangma thunungtate a za bek hi loin Topa, ka khua, ka gam uh, ka pawlpi ciat uh, ka innkuan kim ciat uh le ka mimal nuntakna ciat uh ah zang thei-in nuntakpih in, Pa Pasian aw, nangma deihna bangin ah nangma sungah a khantohna picinna ka ngahna uh a suah theih nadingin, tutungin ka zat uh hih khawmpi hun khempeuh ah nangman mimal kim thupha pia nung makaih dingin ah zong na mainuai-ah ki-apin thu hong ngen ung. Topa, tu zingsang hih biakpiakna hun sungah siapipa i kong ngenkhiat ding nangma kammal, Topa nangman thupha hong pia inla, a za ngai mimal kim adingin ka nuntakna sung uah nangma suah a thakin kilamthakna ka neihna uh suah theih nadingin thupha nong piak nang, Topa Jesu Khrih min tawh na khut sungah ki-apin na hehpihna hong ngen ung, Topa Pasian aw. Amen. Vangteh khangnote khuaiza kidinna sakna hi ding a, man zawh tak ciangin a siapa in a man hun la to sawm ding hi. Leitung khua hunte hong kiteltel zelin, a lamdang thu tampite hong piangin, mun khempeuh siatna tawh kidim ta. Topa lian hi, ci-in ah khanlawhna la sungah kitamsak mahmah in, tu mah bangin tu dungzui-in inntekte i kinginna tampite lakah i omna Kawlte pawl le nia thaing khin maw? Hih zong pen tulai khangnoten post modern, tuisau TAB in post modern hun sak khit lim le mel hi le kilawm sa mai beng aw. Kalpi Timothy Topa letna i soisak mah bangin hih bangin ah zong musei kisa ka hih manin pulak masa nuam ing. Tua khit ciang Topa hoih hi ci-in ah la in sa in thu in zong i lel mah bangin ah haksatna te lak mah an nek tui dawn. Tute ciang, zing ciang, sai zingsang ciang dong a ki-innate uh i tuaksate le i tuak laite zong ka muh ciang Topa hoihna pen a thu ah i sak le i hilh mah bangin ah, hih bangin ah tuak sei i hih manin tu zong hampha kisa ing. Pulnatna sungah i buai lai-in Topa in TAB u le naute le a dangte thumanna, obedience, na khanchin, thumanna lai hong muansak hi. Ci ngei hang. Tua khit ciangin ah ngamnatna sungah i om tak ciangin ah vantung Topa Pasian in leitung mihingte lakah TAB le a dangte thumanna, justice, teya miata cin thumanna laivuan hong bawl hi, ci-in ah pulak ngei hang. I pulak thute tu dong mah ken ka lungsim sungah koih lai ing. Tu tungin zum lam a ten inntek pawlpi tawh vaihawm khawmin inntek pawlpite i deih masakna zong hi ing a, thubulphuh Am Pasian cih thu hong bulh uh hi, hong suang uh hi. Lai Siangtho zan nitak zong sial, inn cin zong sial, tun zong sial le leu tawh. Pai, a masa maw, Paikhiatna 20:4 pan 6. Sial tawh ngei. 4, a kisek milim hi ta leh, tunga vantung hi ta leh, nuai-a leisung hi ta leh, leinuai-a om tuisung hi ta leh, a omna khat pupuh, a sun khat pupuh note ingin bawl het un. Tute mai-ah kun lo ing uh ci. Tute bia lo ing uh ci. A hang hiam cih leh, keimah note Topa Pasian, a am Pasian hi ing a, kei hong hotte tungah pate mawhna tate tungah khang sum khang li dongin sukin a hiam. Kei hong it, ka thupiak a zui mi, a tul tampite tungah itna kip a lakpa Pasian ka hi hi. Thupiak 10 te sungah nambat nihna cihna sinang. TAB nu le pa, u le nau, tate tute, hih thupiak zawh a sawt loin a piang thu khat tawh pan tawh. Hih thupiak a ngah zawh uh a sawt lo a a piang thu khat kholhkhe tawng. Paikhiatna 32na sungah om khambawngno thulu nuai-ah hih bangin om. Mualtung pan Moses hong tunsuk hakna mite in a seih ciang Aaron, makai nihna pa, Aaron kiangah mite amau mah kikaikhawm tawmin, kikaikhawm tawmin, kikhawm tawmin, amah kiangah kisawi o. Ka mai vuah i mai-ah a pai-ing Pasian hong bawlsak in. Egypt leitang pan eite hong paikhehpih, hong paipih to Moses ahih leh mual tungah ai tuak hiam cih sei lo hi hang, ci sung hi. Tuleh Aaron makai nihna pan a cih bangin ah mang hi. Mangin ah mite in, Israel mite aw, hih pen, hih pen, hih pen, hih khambawngno milim pen Egypt leitang pan note hong paikhiatpih to na Pasian uh hi, ci zen ve aw. A no lina ah i thu pen manlang mahmah, kantan toto hang. Mosi hong tuaksuk, hong tuaksuk ciang hih bangin ci. Aman amau i bawlsa bawngno la-in mei tawh hal a, ngawivui dikdikin tui tungah seh a, Egypt teilah mite, Israel mite dutsak hi. Makai khatna pa cian taktak hi. Piangpu cian taktak hi. Mualbemten cian taktak. Cian taktak. Makai nihna pa i tatzia khat, makai khatna pa i tatzia khat. Na lungsim mitsau ah tuang sei khawm ingin tua cing. Tutak ciang makai nihna pan Aaron in, ka topa aw, Mosi aw, heh ngamngam sam o in maw? Mi lungsim hi, mite lungsim na seisai lo maw? Amau pen siatna bebek ngaihsun hi ven. Na seisai hi. Tubang ngam, ngong tat ngam ngam o in ci-in ah nem hi, ci hi. I tangthu pen tua ciang hi-in ah 32na i sialsuk ciang, hih bangah ngamtatna huau in ah Topan hihte, hih minamte a paina mun tungsak loin ngamlak a vekpi a pulsihsak hi ning, cih thu om hi. Makai khatna pan Topan tua cih ciangin Makai khatna Moses in hih bang ci. Ahi hang nangmah in Topa aw, tun amau khelhna maisak in. Amau khelhna maisak in. Na maisak lo ing leh hong sum ing. Nangmah atsa laibu pan ka min hong fiat in, hong delete in. Cingno, na omna kha, na omna khut lam. Koi ah, koi ah? Hong lawh. Makai khatna pa i ngamtat dan. Hing nguap nguap, a cian mahmah. Maw, a cianna ah cianin a mite a tun nang mun, a pai nang mun tung nawn lo ung cih thu hangin Topa tungah a sumna hi hang. Paikhiatna 32 a thupiang. I thubulphuh a om Pasian, hih thupiang a ngah khit a sawt lo hun a thupiang hi. Hih tungtawnin tuni-in TAB sungah i lai-ah om u le naute in i lungngaih ing, i dawhkhe ing thu zomtawm. Makai nih Moses le Aaron, Mosi le Aaron, Moses le Aaron. Mosi, Moses om loh hun sung Aaron in thu len loin mipi aw zui zaw khial kha hi. Poi mahmah hi. Makai khatna pa Mosi om loh kalin makai nihna Aaron in thu len loin mi aw zui khial kha hi. Poi mahmah hi. Tuhun pawlpi lian sungah zong tu dan kituak kha sei sopin um ing. Makai nam nih Aaron in dikzul, mipi aw ngai. Mipi aw ngai mah bangin mipi khelhpih. Makai khatna Moses in thu len, a thulet dan, thumanna le hehpihna lenkhawm. Thumanna le hehpihna lenkhawm. Mite khelhna Pasian tungah lumsak ngaungau hi. Paisuk lai tawng i thulu nuai-ah Namlak Vakna 21 ah hih bangin ciaptehna om, gul guphate ci. Namlak Vakna gul guphate ci. Israel mite he a ci zawh sawt loin hi o ci papai sung ai ve. Hi mai a ci zawh ciang hi o ci papai sung ai ve. Tu manin ah mi tampi tak Topa i dantatna a suakna thu tua ciaptehna sungah om e. Khial ung, hi lele, khial ung. Topa tungah maisakna hong pulaksak in. Topa in hih bang ci, Moses kiangah gul gupha tawh a kibang sumngo gul khat bawl inla, khuam khat tungah khai in. Gul in a tuk mi peuhmah in tua gul a et ciangin hing ding hi, a ci a, no lianna hi. Hih thupiang pen a tomin ah Sunday School ah na hilh uh hi a, i phawk leh paking tua dah hi. A thulu pen gul gupha. TAB sanggamte aw, gul nih om hi a, gul nih, gul nam nih om. Gul nam nih om in a khat pen gul gupha, gul gupha ci. A khat pen sumngo gul ci. Nam nih om hi. Gul gupha le sumngo gul. A masa gul gupha pen nungta. Nungta. Nungta e. Tua nungta gul pen sihna hi. A nihna gul, sumngo gul pen vanzat hi in. Vanzat hi in. Damna hi. Vei khat soi lai tawh. Gul nam nih om. Gul gupha. Tu pen nungta. Tu pen sihna hi. A nihna gul pen sumngo gul, tu pen vanzat hi, vanzat. Pasian vanzat hi. Tu in damna hi. Tua ahih manin u le naute, teling nam nih om. Teling nih om. Sihna gul gupha maw, damna vanzat sumngo gul zaw? Sihna gul gupha maw, damna vanzat sumngo gul zaw? Koi teling? Ute naute, TAB ngam sungah. Ute naute, TAB ngam sungah. Ute naute, TAB ngam sungah. Zo lo ci-in gul gupha lianlian hi. Zo lo ci-in gul gupha lianlian hi. Misanna ngah a muibun bel nasep hi. Misanna ngah a muibun bel nasep hi. Tua ahih manin zo lo, sim lo ah, damna ankung singkung bek mah ci ni hi. Zo lo, sim lo ah, damna ankung singkung bek mah ci ni hi. A hiang hiam cih leh a nungah khang sum khang li dongin cih thu om hi. Kei hong hua mite kam lamtak tel lo a, ka bawlsate nung a zui mite a pate mawhna a tate tungah khang sum khang li dongin suk ci khat om a. A hiang hong it ka thupia zui mite tul tampi tungah itna kip a lak pah hi. Cih thu no cik, footnote maw, a umtuamna sungah ciapteh leng, no cik ci leng pulak nuam lai ing. Khang sum khang li cih ciang a tai a lo tawh kibang maw. Ahi zong Judah mite i khang ngatang kaih zia, Hebru mite i Pasian thu ngatang kaih zia, van thu le lei thu a bup tuah zia vuah. Mi khat in ah mi tampi tak huam hi ci. Mi khat in mi tampi tak huam. Adam hangin ah mi sempuh mawh hi lian tai ve. Mi khat hangin ah mi tampi tak kihel. Tua ahih manin hih santak a khang sum khang li cih thu ah i ciapteh kiukiau ing in ah maw, mi khat bek nuntak sih lo. Mi khat hi leh innkuan tawh nungta khawm, innkuan hi leh pawlpi tawh nungta khawm, pawlpi hi leh unau 12te tawh nungta khawm. Zo lo kuan tak, kuan tak ciang kuan lote in ah zong awlmawh kul ahi. Nungta khawm hi ciang, nungta khawm hi ciang. Amau ut bangin i hih sei lo. Nungta khawm i ciang a. Tua ahih manin in cin chairman pa makaihna tawh a nungah ahi ta. Mawhna nam salih, mibup mawhna le mibup gupna thu kum khat hong cing vei khat sial leu hi. A dehdeh in ah mawhna nam salih nambat lukna ah innkuan sung minam sungah kha le pumpi khenna, kha bekbek pumpi leltak cih tua bang seih loh natna nam i nuak hoih tawh, nusia tawh ci maw. Gupna nambat lukna, innkuan sung minam sungah kha nuntakna le pumpi nuntakna a nin zawk khawm, kilen khawm, van malem innkuan nuam, tua banga seih ciang damna lam manawh ta tawng ci a. Aw, mi khat bek i sei lo, i vekpi a a nungta khawm i hih manin ngulngupha panin ah sum ngo ngul ah Pasian vanzat ahi, Pasian vanzat ahi hite, Pasian vanzat ahi thuhilhnate, Pasian vanzat ahi late, Pasian vanzat ahi nipi thusinnate, tu vanzatte sum ngo ngul en tawng, ngai tawng, zui tawng. A nihna, i mandan nuam mahmah ve. Dalpi. TYF. TYF. Tuisau Youth Fellowship. Sialtawng. Korin nihna. Ka ze ai fial zong. Ka zenna mah ong suakpih lel un ka ut hi. Ong suakpih taktak vo. Ong suakpih un, ong suakpih taktak un. Na sia cih mai maw, nak ngen mahmah hi ve. Pasian in hong am mahmah hi ciang, nang uh zong hong am in. Koi ta hi pa? Paul. Pasian hong am mahmah hi ciang, ken zong nang uh hong am ing. Pasian nang uh hong am hi ciang, ken zong nang uh hong am ung. Nungak le tangval, nupa in a kingawm mah bang, khat bek ahi Khrist tawh a kingawm ingin nungak siangtho bang hi uh tei. Ahi zong ngulpi in ama zuau ngian tawh Eve a sem zawh bangin na lungsim uh kihei in Khrist tungah na kipiaknate uh na nusiat khak ung lunghimawh mahmah ing. A hang hiam cih leh, keute hilh ahi lo a dang, Jesu thu a hilh hong pai ciang lungdam takin sang pawpaih song nei ve ua. Keute kong hilh Kha Siangtho le lungdamna thu tawh kibang lo kha thu le lungdamna thu hong hilh om ciang sang pawpaih song nei ve ua. I santaka i muh thu in, keu kong hilh Kha Siangtho le lungdamna thu tawh a kibang lo ci thu hi. A am Pasian, sawltak Paul uh i hih santaka hong hilh dan tawm zom lai tawh. Paul in Korin mite Khrist mo a a tuat ahi. Khrist i a mo a a ngaihsun ahi te ve. Judah mite in nupa kitenna ah tangvalpa i lawmte nih omsak hi. En pen khat tuak maw. Man tangvalte i lawm nih omsak in ah, tute in a tavuan nei. Khat pen pasal tang, tu nihte lakah khat pen pasal tang, a dang khat pen numei tang hi ci. A tavuan a vaipuak pen tangval le nungak kikalah bawmta sem. Bawmta. Bawmta ngal suak ci hong om sei maw tawh. tu hi lo. Tangval le nungak kikal ah bawmta semin mihing tavuan. Eimah Zomite mah banga lu mu ziu pen sa mahmah song ai pen sa cih taka sa hi. Zong kisun pian ang. Tu khit ciang a tavuan dang khat pen maw, a nungak pau bang vet loin siangso tak hi ci a maw, la sei nang tu tavuan nei. Tua ahih manin ute naute, Jesu Khrist le Korin pawlpi a kitenna Paul in amah le amah pen tangvalpa Jesu Khrist i lawm tavuan a nei hi a kici ahi ta ve. Tua ahih manin a tavuan neih mah bangin kiuti kong hilh uh lungdamna thu tawh a kibang lo lungdamna thu ci hi. Tua le amau hilh lungdamna thu tawh a kibang lo lungdamna thu cih pen hih Paul i nasepna sungah nam nih om hi. A nam khat pen thukham bullette. Thukham bullette. Nam khat maw. A dang khat pen hehpihna le suahtakna lumlette. Hih santakah a nihna pawlte tawh Paul a kisingsat ahi ta ve. Nam nih om maw. Sawltak Paul uh i kituaipih tawntung. Nam khat pen thukham bullet. Hih santakah pen tute hi lo in ah, hih santakah pen suahtakna lumlette pawl tute tawh kisingsat hi. Tua ahih manin hih suahtakna lumlet ai le hehpihna lumlette in ai maw, ai hilh hiam? Paul i hilhna tawh a kibang lo amau hilh thu ahi hiam? No cik cilik. No cik cilik. Tua lai tawng hihte i dinpih dan, hihte i ngatangkaih dan pen Pasian pen siangso mah in, Pasian pen siangso mah in, leitung pen nin. A siangso, tua ahih manin a siangso Pasian in a nin leitung pen khoih nuam lo hi, ngai uh leh bawl nuam lo hi. Tua leh leitung kuan bawl? Pasian kiang pan a mavang tawh papai papai a tawpna pen Pasian om in, a bawl Pasian zong mangngilh hi. Tu Pasian a mangngilh a tawpna Pasian om in leitung bawl hi. A ngatangkaih ziau maw. A tomin ah tu pen sau diaiduai in, a tomin van le lei pen kisai lo hi. A tuam tek hi. Kam dang khat in soi leng kha le pumpi zong kisai lo, a tuam tek hi. Pumpi bawl khelhna in kha nuntakna ai mah nawngkaisak lo hi. Van thu lungngaih laitakin, van i mitsun laitakin hih leitung vaite pen awlmawh ing kining hi lo, nungnga cing hi, ci bang namte pawl ahi ve. Van le lei khenna, pum le kha khenna, tu-in upkhelhna taktak ahih manin Paul in keu kong hilh lungdamna le Kha Siangtho thu a hilh lo, tu bang hilhnate pen um papaih, sang papaih, taksang papaih, lawlawm song na hi ve vua. Na pasal uh Khrist in tu pen deih lo hi, a ci hi. Tua ahih manin ute naute, van le lei kikhat ci hang ei. Lametna, van lametna in lei lainatna hi zong ci ci hang ei. Van lamente in lei ninsak lo ing hi. Sawltak Paul uh i hilhna sungah lut le hang ei. Sawltak Paul uh i hilhna sungah lut le ve, in cia ten kisai lo kikhen ci. Sawltak Paul uh in la kisai kikhen sei lo, pumkhat hi ci. Tua ahih manin van lamente in lei ninsak lo ing, vantung a tun sawmte in zo lo ah bing cing lo ing. Van lamente in zo lo ah bing cing lo ing, zuak lo ing, lei lo ing, zang loin Parliament ten, Parliament ten i cin leh zong a vekpi a phiat leh Parliament i veng in a yang hiam cih leh tute in singlamteh lampi pelhna hi. Hih leitungah kineihsemna tampi om ahih manin Africa ngama maw, continent a ngampi laizanga ngamke khat a om, a min Uganda kici pawlpi ten ngeina khat bawl ahi ve. Ngeina khat bawl in ah nam li suah in ah tu li te lah a khatna pen hih bang, Khrist singlamteh hangin hotkhiatna thu na sei hiam ci-in mi khat Khristian taktak ahihna le ahih lohna sei nangin ah zet kul phot hi. A hang hiam cih leh thuhilh sem, kineih sem tam ahih manin ah hih nu hilh, hih pa hilh, singlamteh lampi taktak ahi hiam ci-in ah sitsi phot hi, lai vuan bawlsak phot hi ci. I thu hial tawm, singlamteh loin nungzui om o, singlamteh loin thu um mi om o, singlamteh loin tapidaw om o, singlamteh loin Khazih pawlpi om sei o. Singlamteh in hehpihna thu hong hilh a, thumaanna thu zong hong hilh hi. A nih in zawk khawm hi. TAB ngam sungah tapidaw hihna in Pasian hong hehpihna thupha kei khia hong tun theihna hi. Tu hehpihna in thumaanna tawh zawk khawm ahih manin hehpihna hanga ngupna tawh ngupna ngah tapidawte in thumaan lo zo lo kuan cihte sem lo ing hi. A sepkhak le zong khawl le pai ing hi. Am Pasian in zo lo kuan lo ing, zo lo kungte lal ing, zo lo vante paikhia ing ci hi. Am Pasian Topan a thu thupha hong piaksak ta hen. Lungdamna tampi tak nei hang. Tuni i hun ngelnate a zo suk pipian ta hi hang a, tuni in ah biakpiakna teng hempo ah i sepna, i bawlna, i hihnate hempo Pasian in ah a maipha hong pia in mimal kim thupha ngahnate hong suaksak ta hen a, Siapa tungtawnin ah Pasian thuman i zakte zong i lungsim langkhat ah kihem bawl nawn loin maw tawh khensatna nei in ah tapidaw i singlamteh kiciantakin pua in ah vantung tun sawm mite nuntakna bangin nuntakna cihtakna lam kalsuan tek ding hiang ci-in ah pulak nuam ing. Tuni vekpi dingto inla bulletin sungah number 23na labupi sung, Tedim labu sungah 387na i vekpi in ah i sak khit tak ciangin ah siapipi in ah thungetna hong nei ding a, hong zom suakin doxology sa in ah siapa in ah khutlap thupha piakna hong nei in amen thum tawh tuni i hun hempo zelbawl hi ding hiang. Topa Pasian lungdam ung. Tuni zinglam hunte a patpan a lai hi ciang gualzawhpih na hih man lungdam ung. Ka zak uh thute Topa in, Topa la a om mah bangin Pa Pasian a sem kia ingin Topan thupha hong pia. Pa Pasian sepna mah tawh ka nuntaknate uh nong amna tungtawnin siangtho sakin nekna tonna, zonna vaihna, Pa Pasian heksuk hektohna ka khut ka bante uh le ka khete uh ka lungsim ngaihsutnate uh Topan hong siansuah in kan zak uh thute tawh a nungta khawm na tate ka suahzawh nangun Topan a thakin thupha nong pia king. Ka neih lai uh sun hunte pan kipan Pa Pasian zingah sai nuntaknate sempo a thakin na khut sung ap le pha in Topa Jesu min suang thu ngen ung Topa Pasian. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, vantung leitung mi khempeuh aw, vantung vantung mi hon dim zong, vantung Papa le Kha Siangtho. Amen. Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Pasian Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho Pasian kiang pan kilawmtatna nopsakna thupha tengin TAB 27na khawmpi Tuisau pawlpi sungah a bawlna ah a hong pai, a deuhdeuhin tuni zing hih biakpiakna sungah a hong kikhawm mimal kim le note i it le ngaih le na vai teng sempo uh tungah hong tungin tu pan kipan a tawntungin hong om ta hen. Amen. Amen.